Iki. Nih. Oh, Mas Andro ikut mendirikan tenda loh.
Dapat kan berat enggak? Ya. Ya. Langsung gabung aja ke tim sana atau tim sini, boleh. Ayo, bagian tali penali. Yuk, yang tahu tali temali dibantu. Itu kayaknya payah-payah itu bikin talinya. Ini proses pendirian tenda. Ada Mas siapa? Bagas. Bagas. Ayo. Mas Balangga sama Mas siapa? Atara. Mas Atara. Mas Bambang, halo Mas Bambang. Disoroti dong Mas. Nah, biar kelihatan. Kenal nggak sama Mas Bambang? Kenal nggak Balangga? Itu dulu kelas 9. Ayo Bang. C. C. Ini Mas Rozin, halo Mas Rozin. Oh siap, tapi aku lagi bertugas. Mas Bagas, itu potoknya bawa ke sana. Minta patok sini. Berapa? Butuh berapa? 4. Iki. Nih. Oh, Mas Andro ikut mendirikan tenda. Halo. Mas Ibnu luar biasa ini. Oh, gini. Wah. Nur, apa kabar Nur? Baik, Pak. Yo Mas Iqbal yuk ikut mendirikan tenda yuk. Mas, kok kacau. Mas gendeng, Mas. Yo, Iki nek kecendaan ku. dhewe wae. Nu kecendaan kondone nu. Ayo loro. Gowo kowe. Tondi halo Ton. Disorot sendiri rupamu. Ah. Posisinya kayak gini nggak apa-apa? Posisinya? Posisi tendanya? Nggak apa-apa ya? Yaudah, oke. Sampai tenda enggak apa kok. Yo buat kemah yo harus ada tendanya toh. Siap. Rafia. Kayak Rafia kayak Bang. Itu Bang. Mana Pak? Itu. Ini Tondi. Kanan kiri dikasih biar kuat. Enggak, satu aja enggak apa-apa. Satu kuat. Oke. Berarti main yang samping ya? Iya. Main samping. Oke. Ambil Rafia. Rafia yang panjang ini rafianya di sini. Ini Mas.
Udah melek lagi nih. Tadi naik roller coaster ya.